Boom! Explosion o juicy cwni yn cerddi. Dwi am wneud pryd Mallorquín efo'r cwninod. Dwi yn lyfio gegin fi yn y tŷ yn Mallorca. Popty tân, grill, a dwi am mynd kebab style arni. A lle prynu skewers, jyst iwsio brigyn o be. Fewn ar y ffrynt. Just stabio fo llwyth o weithiau. A mae'r skewers yma yn mynd i adio blas i'r cig. Gynta, marinade. Chydig o olive oil, a mix garlleg a perlysiau ffres. Gennai rhosmari, oregano, teim, a digon o pimenton, sy'n debyg i paprika. Hefyd dwi am hitio fo jyst efo dim bach o finag. Cig cwningan yn cig reit melys, so mae'n neis cael y contrast y hit sur bach neis o'r finag. Wrth i'r cwningod amsugno'r marinade am ryw ugian munud, genna i amser i wneud reis rili neis i fynd efo nhw. Yn y pan paella yma, dwi'n rhoi olew, menyn 'di toddi, mwy o'r pimenton lyfli 'na, a jyst gadael iddo fo gnesu. It's a 33 degrees there. Iawn, i stopio cwyno wan. Pan mae'r olew spicy ma'n boeth, mewn efo reis paella, a dwi'n cymysgu tan mae bob gronyn 'di cyfro. Ac ar ôl pinch bach o halan môr, mae'n amser am y stoc, sydd 'di wneud efo esgyrn o'r cwninod, dail be, garlleg a llwyth o berlysiau. Ac un peth arall i gymryd hwn i'r lefel nesa, saffron. Neith y reis 'ma ddatblygu crystyn lyfli yn y popty tân 'ma. Felly dwi'm yn twtsiad o o gwbl tra ma'n cwcio. Gynna fi gwin yn oeri yn y fridge, ond dwi 'di gaddo hyn, cwc 'ma, dim gwin tan dwi 'di gorffan y cwc. Yr unig beth sy ar ôl 'di roi'r cwnis 'ma ar y grill. Dwi'n hitio nhw efo mwy o'r marinade, pinsiad da o halan, a'n beistio nhw efo menyn a rhosmari. Ww! Juicy, juicy, bwni! Amser i blatio fyny. A dwi'n gorffan off efo olives lleol, jiws oren 'di chario, a sbia crystyn ar y reis lyfli 'ma. A 'na chdi, Mallorca ar blat! A cyn i fi bita, gwin coch naturiol lleol, a pan ti'n cwcio, pan mae'n chwilboeth, mae gwin coch chilled yn vibe anhygoel. O, bendigedig! Alu ar hwnna. Drip, drip, drip. Dwi'n lyfio tinge oren coch o'r pimenton. Waw. Hollol tendar, cig mor melys, delicate. Darna 'na 'di crasu, 'di caramelisio, ma' hwnna'n stunning a wedyn ma' jyst yna. Boom! Explosion o juicy cwni yn cerddi. A jyst cyn i chdi meddwl o pethau methu mynd mwy next level, dwi'n gorfod cael cyllell ar y reis. Oh, ti roed i clywed crust fel ar reis o blaen, met. Na fo. Woo! Oh, ma' hwnna'n boeth. Poeth ar y popty. Cael crunch off y top. Mae'r leia'r gwylod yna jyst yn hollol meddal. Reis anhygoel. Reis Al, camera off. Dwi'n mynd yn noeth i'r pwll. A da chi definitely 'm isio gweld fi'n noeth, ia?